noh . ega seal vennal raisk . no Levik , räägi siis , mis selle põhjakonnaga oli . kalal on umbes nimi Prosnan . just , Prosnan nimega Prosme , kohalik hunn , 4-kilone . Levike püüdis päeva võtta ühe landiga . seda lanti siis siiamaani kätte . ja lanti kätte ei saagi . Prosme tuli kogu sisikond oli suust väljas juba niuke ja siis elas veel umbes tund aega . ainult selle saega vist saab sealt kuradi . jube kuradi kõva kont on ta siin . meil on vaalaliha veel ka Stenis ostetud , et meil on vaalaliha praegu . täna me sööme õues seal . aga vaata Sten , kus tal on . nojah , näitan siit tal verd . ma näed seda , ega ta muidu üldse ei lähe . sellega sa võid saagi , sa siis tead . vaatame kala siitpoolt ka . siin väsib käsi ära sellest venna kuradi pea saabimisest . nii , pea tuli ära otsast . nii . sisikond ka . nüüd on veel peaga see , et vaata , tal on see kuradi